Kaa ang dii ena napuo? Najoki Ina aji enoshi nabo aji. e mama. Ee, oloshi muat obo. Enoshi aji nabo normoilaa ake otii. Ore taa amu kaata lelo olchoraki, naata loloisola, naata loloosekut lelo laranyaki litoning'o iyie, naata loloo lolookimorgo. Ore ajoki maape ang, nejo ninche duo kenkang natii epuoitoi. Ormuat epuoitoi, ninche ong'as Nepuo aapuo airrag aor. ina aji. Ninche ong'as aapuo aor. Oloisola kijoki tasotu irkeek. Asi nikijoki kulo kulo loo oltaani le Kimorgo enchom eneyieng enkine ole Sekut Amu nikinya. inoto duo enkine. Amu inoto duo entoki nikiyieng'aki lewa. Wow. Ehe. Kanyoo naa kiyieng? Mikiata oshi entoki nikiyieng. Amaa naa kinoto mikipuo aayieng? Ee. Eng'asi aayieng nabo tenena. Oinyiang'u taake duo inkera enkiteng mateyieng. Ee. Ore kulikae najoki aarik ake ilaranyak naidapash naoriki irkasin najoki maikarra iyiook ilo emuatata. Etotoni aikarr emuatata? Ee. Iyiook naiteru emuatata aiteru. Netumuta apa nikiata apa nikiata ntokitin tina ang. Wee. Nikinteru aikarr ina ang. Ntokitin naa nikitejo mepuo tena ang. Ee. Oloisola ng'urai tenaa enkaji iyie tenaa irkeek isotu iyie tenaa nyoo. Ore kulie anashara apa o Elisa Salaun ninche naajing enkaji aor Ee. te ground. Entoor enkaji pee etumi ilomon ardhi. Maatae naisuaai nya endaa neraposhoki oleng. Nichange Enkai enkatini. Nejo ake aibonisho alikio tentumo paa kaadol. Ole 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 Moonga. Nikiyioloro apake oleng. Nejo ng'ania paa keboitare oltung'ani ajo ng'ania iyie dii ele. Enkarna ino kewon. Ee. Ijo arakayia iyie ele. Nyoo dii iyasita tene? Ing'asie ninye ilaranyak otii apa inewueji amu ketii ake oloisulaa ina tumo ning'asie kake aipot naashurtaki inamuka naishopoki inamuka enyenak. Nikinchopoki? Najoki shomo, shomo enelakua togiroi ewueji natogiroyie. Go! Nikinchori nkamuka piipi? Ee. Nikincho apake orbishop likae Naamayian orbishop lenye aisho orgoti. Sasa ore naa ina rishata najo hakika eewuo taa ninye Enkai ai. Ore apa ina olong paapuku te sipitali eton ake agira atii auluo inoshi moyiaritin oonkejek naipang'aki ele sinkolio ojo aigilie Enkai enkueni enkutuk. Ore esaa pookin napuku toontirman amu ntirman apukunyie agira aloolo teboo naipang'aki osinkolio. Ejo Enkai ai kumbe kinyaaka aigilie enkueni enkutuk metaa nanu dii oloishiwuo ashe Enkai. Nirany ilo sinkolio. Nagira aranyiranyaki tialo alo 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 alo. Ore taa ena olong peelotu osinka le Nkai aitiki aishiwuo pii najo ntaachiliai ngoma. Magira apa nanu ajo DJ Queen nataasa ina, ajo nanu shumata naiseyie DJ Queen. Tewueji netii. Metadua ena sidano olikae ajo eisidai naasita olikae nejo kai promote. Ore sii enkiroroto ooltung'anak nemiure, anotore naleng' kake ore oshi nena naa ildiein lemeeta ilala. Mary Supet Show, inspiring lives. Mayiolo ake tenaa kadamu, madamu mayiolo tenaa kadamu tenaa saa sita atijing'a ilo ina studio tenaa mapema oleng tenaa saa ong'uan. Kake nanu ake ninye oitangulia nelaikino ilaranyak aatarany endama mzima. Etadowuo Enkai. Etadowuo Enkai etadowuo oltung'ani ojing pee ening ele sinkolio neshala. Te Neeku studio. iltung'anak lorkiyo pookin olojing'u olotii. Ore orproducer meekure duo etumoki atara, ajo kelaikino atara. Etaa duo sininye ketijing'ayie. Etijing'a ninye confuse naa ololoren enkiti saa ake neboloki. Ore eboloki eshomo nkung. Amen. Nishire yiok osinkolio the whole day. Ore taa yiok oloisola amu yiok ina olong amu ninye Ninye apa aibaaka ilo likimbaka. sinkolio meetae orkiyo oba nejia. Mpaka naa kaitoki oloisola aiture adamu ataa kaitoki aiture ajoki iramaa eton miranyita hoo adake pilusoo. Ejo kivuma kulo sinkolioitin oleng. Kainyioo kulo sinkolioitin Le nguvu. Liranyita loo nguvu laijo kulo oipenye aikonji migira hoo taata pilusoo. Ekigira aisho alert idia Ehe. Najoki aranya ina tenkarna e Yesu. Meetae ina. Basi. Ore taa paatum ele sinkolio ojo kenare saramare. Kitadua. Nelotu taa ilo sinkolio, ele sinkolio ojo Kitadua. kitadua. Nelotu taa ilo sinkolio duo tukul duo aya CD duo pii aitaa naa ilo sinkolio. Nelotu ninye agiroo elde. Nelotu osinkolio atigiroo likae. Naitoki aigil ake enkilongosi aigil. Nalo nkilongosi are kanisa oltasat orbishop le Koinya. Nalo arany ele sinkolio. Nolong aishooki mpaka naishori nkishu. Mpaka nkishu. Nkishu. Wow. Naisho lewa ntare. Osho lewa olaini aipangana laisho ntare. Niterua ake Enkai ino. Niterunye Enkai direct. Naa mayian oltasat orkaputi laa meeta sapuk namaniki. Orbishop. Orbishop. Ah, kitamayiana orkaputi. Orbishop. Nitadou orkaputi laa mayiolo apa ajo kaa country ing'ua amu me Kenya ing'ua. Duo logira aiodeni. Duo orkaputi oota ina olong. Orkaputi ake duo lenye ake duo oishopito ninye. Orkaputi duo laa. Naa ke powerful taa ina. Aiu. Naa mayiani. Ishori nkishu. Asi. Wow. Nedumunye likae nelo nelo ewueji oonkilani nalo ayaki nkilani. Eh. Naewuo anaa aewuo ena tumo tenkoitoi eabori oleng amu aewuo maishopo. Kanyoo iyata? Aewuo aishopito duake duo nkuti kilani duo najo nanu nenenkilepata ina rishata kumbe ninche iniabori inakata naleng. Yeah. Nigira akeyie arany. Egira nanu. Ore pee ajing'u esiokini aadol ajo atijing'ua naa kaiko ake nanu amu ore natural ai Nilo aton. ata saai najing intumoritin naabaa eitu aadoluni kaloito nanu tesiadi tidie nanu aitiringa ninye orkuak lai ijo duo manyorr ena kiti pukunoto Nilo aitashe nalotu pekidoli. ajitokeza aitekelezea koon duo aitoduaya koon oleng. Ore ake paajing'u najing'u ake nanu entumo kanisa amu eton itu iteruni tenaa kegirae aipanga amu orkesha apa kiata najing'u ake nanu tine naing'or bible kuna ninche enkanashara mayiolo naa najokini tinyikaki shomo Eldoret Ele ndaroo le ledukuya. siadi. Oh, kitiakita tupuku iyie ele loota. Inkilani pae etadua nejo. Ai. Naigurieki too liaja. Ikijokini ake. Ajoki shomo enda. Sawa. Asuj ake nanu ina. Ajoki ajoki shomo enda najoki sawa. Amu ijo duo naagira apa aitobir enkaji. Asujita ake asujita ake asujita ake asujita ake mpaka nalo aton te musho. Nalotu adanganasha nabo adoorie olekorok. Nejo woi. Woi osinka le Nkai. Nidipaki aiteru inakata entumo idipaki aatejo etabawua fulani likirreshito apa o fulani likirreshito apa fulani likirreshito apa. Nikirreshitoi apa iyie neshomo akeyie. Atirreshito apa atii sinanu pusa. Neji kake eton teboo olikae iyie. Natii taake entumo kake atii naa. Neminjo naa atejo nele naa. Maata oshi nanu ina pukunoto. Asi nadoorie ore ake paadorie naya. Naya sasa mpaka naya dukuya. Nalo ore nkonyek muj pookin tung'ani oshiake naa keyiolo tolaitoriani ata saai olainining'o keyiolo eyiolo empukunoto ai ajo nanu entumo naa kelo najing entumo naa kaasarauni emaadoli ajo atii duo eton taa maayioloi ajo nanu ilo. Ata ninye kintoomonoki? Ee. Ketii oltung'ani likintodol? Kadol ake kadol oltung'ani laa kaitodol olikae tung'ani metaa najo shie ayiayiai emaayiolo taa ele naa nyoo naki nemakiinya sii nemajoki ayaki kajo kesawa naitirring'a nalo aton aitirring'a asi orkuak lai ore pee aishori mataranya basi niteru taa ninye Enkai Nikinteru ayanyu. Niteru ninye Enkai alotu ninye Enkai tine taa atiaka taa niteru aishoru mpaka nkishu iltung'anak le Nkai nesioki Enkai iltung'anak lenyenak ata naa oloopa kiteng laa loperere ina olong otaasa ilo kasi teine. Ina kata. Nalotu ore taa paalotu nanoto iropiyiani sidan oleng kiboita duo tesomoite nikitoni alotu saa aipanga lonji. Nalotu sasa aipanga lonji. Kake inoto nkishu? Anoto nkishu tine. Naing'ua najoki ntoni akeyie toni. Asi paa kalotu sasa lonji. Najoki iltung'anak enchooki mailonja. Tiai. Eewuo taa ele sinkolio ojo eiterua ele sinkolio olata welde likae sinkolio ojo kitodua niteru lelo sinkolioitin ninche airecord irkulikae. Yeah. Amaa nanu ore kulo sinkolioitin lainei mpaka ninye ine saai naewuo ene saai natii tenakata ele sinkolio labayie meeta osinkolio laipangie enkerr amiraki tiang. Ninche ake lo Enkai ake naitasheki. Enkai ake naitasheki. Karanyaki nanu obo nitasheki Enkai. Amen. Mpaka saai laawa video amu aidipa aawa video saai. Enkai ake naasita ilo kasi. Maata nanu osinkolio latimira enkiteng ai teboo. Mpaka videos. Mpaka videos. Wow. Niyiolo taa videos ajo ina gharama hela mingi. Lakini Mungu naye naleta ajo aikonji ayaka oltung'ani ajo aikonji ayawua ajo aikonji aimu osinkolio. Neimu Enkai lelo sinkolioitin pokira aja? Waare. Naosh isinkolioitin aja? Okuni. Naosh osinkolio ojo mauresho amu kisho olang'oroni lai. Ong'uan ninye. Naosh osinkolio ojo olaitobirani. Ata olaitobirani is good. Nitoki ninye olaitobirani aifuma sininye oleng. Ai, ifuma apa Ore pee ifuma olaitobirani natum uwezo nairekodie osinkolio ojo Itu Anauru. Itu Anauru. Nanu arreshito. Mayianare. Asi nadoyio sasa mpaka nalo airekod osinkolio le finishing ojo Enkwenia. He. Baba. Ilo naa sii loivuma ake oigil. Kayiolo. Nemeeta toi enkop nemifumayie osinkolio lenye. Meetae enkop ata nabo nemifumayie osinkolio lenye. Yes. Oh, lelo sinkolioitin muj. Kila najo alo ae kop elenyorri. Kila enkop neeta osinkolio lenye. Asi. Narany taa ina album aikunaa nejia mpaka nalo ai launch. Nai launch ina 2006. 2006 ai launch ina. Nejing'ita 2007. Nai launch. Apa ai launch ina. 2006 ama 2016? 2016 duo, sorry. 2016. Yeah, 2016. Nai launch. Ore ake pee ai launch nalotu na ashomo naa apa ena kesha niseyie Enkai oltasat ole Koine. Niseyie ena ayiai oltasat. Najoki oltasat otijing'ai ena CD. Otijing'aki. Otijing'akaki amu ira entoiwuoi ai tosesen nelo oltau. Naa wow paitobiraki enkiti rishata nirorie olikae. Ore olalayiok obo sawa. Alotu oltasat nepuoi taa launching. Alala launching nilep naa launching. Nilep naa launching. Ina olong aiterua nanu Enkai aitarasaki tikaka ajo nko. Inakop. Tikako. Ore kulo sinkolioitin lainei funny amu mening'oi aikata te ground aasioki. Eipang'aki sinkolioitin lainei nepuo aaning'oyu tiong'ota. Nening'oyu tiong'ota nening'oyu tiong'ota nening'oyu ore saai tenakata ele. Ele loji. Ele sai ojo aigilie Enkai eng'uenyi enkutuk tenaa ore saai ake lonji tikako natum enoshi nemeta eneba. Eton hawajafikia. Amu apa aelong iterua ninche aaning nejo oi serious oi oi serious oi etoning'e doi etoning'e doi oo. Idipa apa aigrow enkop. Naa kajo empukunoto oshiake naa osinkolio lainei. Ore paarany ilo sinkolio paa ailaunch ena CD nichange sasa sasa duo nichange sasa enkarna ai. Nimbelekeny sasa historia e familia. Naas sherehe, the first sherehe tina murua e Tikako, te sukuul e Tikako koon. Itu etumi sherehe natooshoki naba nejia natejoki eji eirragieki enkiteng o ntare karibu six aayieng. Wow. Naa Enkai ake. Historia tina murua. First sherehe nanotoki tina murua. Ntoki nataduaki ihemai euno naji nenekua. Wow. Neishunye olorere lenkop lina kop muj. Okulie. Itu ing'uari ologil enkeju. Natum iltung'anak mpaka natum likae shore lai oji ole Mtete. God bless you Pakitai. Agira adamu enapa nikiimakita enapa shakenisho. Mayian Enkai olchore lai ole Mtete. Nearaki iltung'anak enkurusa kutoka Mara o Meru. Hey. Orpastai? Washirika lenyenak eh. Elele. Naponu iltung'anak le Nkai, naponu iltung'anak ai support, iltung'anak le Nkai ai support kabisa. Naa keponu een ingarrin nikiponu ai support. Naponu aen ingarrin naponu ai support. Ata lolooshomoitie, ata entasat naji enaalo ormail tenaa enorkisongo naa matapaloi akeyie lelo akeyie ina side akeyie enye. Enkanashe apa nataranya te kwaya osinkolio ojo teneitu errip Enkai enkanasa. Naa kanyorr taa ilo sinkolio oleng. Naisababisha paa nalo aing'oru ina tasat. Nelotu. Nelotu sininye. Neponu pookin. Neishunye ilaranyak nesusua. Tenebo iltung'anak le Nkai. Ore inakata tina area ang naa ekiata apa enkiti program apa nikintaituo kira Mosiro ward. Nikijo le Mosiro ward, yeah Mosiro ward group. Apa nikintaituo nikijo ore olaranyani muj shore naa lasima nilotu entoki naje. Milotu ake toonkaik narook. Neeku ore karibu ilaranyak lena toki najo ore Narok East kwanza nemaata olaranyani laisho ninye, maata ninye olaranyani laisho kumi ninche oyau. Ore kulikae aishorita lainei oetuo too noo North nemaas ninche entoki naisho. Neeku ole sumure ake alo aaya toolaranyak Anaa paa aranyani. Ore kulikae pookin maata amu ilchoreta lainei. Kake nikununye nejia naaret oleng oleng. Netumi naaduo nkishu ontare ntomoni. Aja? Ntomoni? Ntomoni ile? Ntare 60 naigeruoki tenkardasi ajo no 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 no. Netabautua ntare 50 something. Etabautua loans. Ntare ake aja amu areu. Imiet. Nitaini nkishu. Uni. Oloisotok. Ehe. Naa niang aja. Naa kejo ero yiolo enoshi ahe. Oh. Iltung'anak liang le murua. Liang kuna ahe pokira uni. Wow. Neishoruni nkishu ene ukweli. Paa kaitoki atum oltasat ele tasat lai oji Ole Koina nelotu oltasat nemayian olosho amayian musho. Nemayiani oltasat mpaka naitoki abulu aoshoki najo nchoo siake duo ele tasat oewuo. Amen. Yeah. Nelotu Enkai paa kaajokini taa ng'ania. Asi ajo eetuo apa iropiyiani mia mbili mayiolo mia mbili something. Naa ina kata. Naa ina Kekumok rishata. nena Naa ina rishata. Hizo pesa ni mingi. Ayia, kake kajokini ng'ania duo kamati napuo kamati etotonyo ajoki ng'ania owuo ene. Kaa taa duo nintasata kuna ropiyiani ninoto? Najoki oi nanu doi oi. Iyata ntokitin nintaas. Najo atayioloko najo uni kilikwana enawasa ina wueji uni kilikwana ina ropiyiani nabaji ashu nkishu. Ashu nkishu. Najoki najoki ore entoki edukuya nemitaari inkishu ainei. Mitaari? Oltasat taa ogira ang'as ang'as arrinyu. Ee, aa ketii sinye entumo. Ee, ore entoki edukuya mitaari inkishu ainei ang epuo. Kaa ang dii ena napuo? Ina aji nabo e mama. Ee, oloshi muat obo. Enoshi aji nabo normoilaa ake otii. Ore taa amu kaata lelo olchoraki, naata loloisula, naata loloosekut lolaranyaki ake litoning'o iyie, naata loloo lolookimorgo. Ore ajoki maape ang, nejo ninche duo kenkang natii epuoitoi. Ormuat epuoitoi, ninche ong'as Nepuo airrag ina aji. Ninche ong'as aapuo aor. Oloisulaki kijoki tasotu irkeek. Asi nikijoki kulo kulo loo oltaani le Kimorgo enchom enteyieng enkine ole Sekut Amu nikinya. inoto duo enkine. Amu inoto duo nikiyiang'aki lewa. Wow. Ehe. Kainyioo naa kiyieng? Mikiata oshi entoki nikiyieng. Amaa naa kinoto kipuo aayieng. Ee. Eng'asi aayieng nabo tenena. Oinyiang'u taake duo inkera enkiteng mateyieng. Ee. Ore kulikae najoki maariki ake laranyak naidapash naoriki irkasin najoki maikarra iyiook ilo emuatata. Etotoni aikarr emuatata? Ee. Iyiook naiteru emuatata naiteru. Netumuta apa nikiata apa nikiata ntokitin tina ang. We. Nikinteru aikarr ina ang. Ntokitin naa nikitejo mikipuo tena ang. Ee. Oloso lang lai tenaa enkaji iyie tenaa irkeek isotu iyie tenaa nyoo. Ore kulie anashara apa oo Elisa Salaun ninche naatijing'a enkaji aor Ee. egira aor. Entoor enkaji pee etumi ilomon aatijing. Maatae naisuaya. Nya endaa neraposhoki oleng. Ni change Enkai enkatini ore enakata agira atoni paa kaikilikuani ajo ng'ania kaintaas kuna tokitin najoki ore ntokitin naitaas entoki edukuya aitaar intokitin ainei. Naa nyoo naing'or paiton aing'or najoki maton maton ninye oldaikai obo kaloito nanu paya neton ake Kaloito alo enkisiayiare. najoki idolta ele tasat nelotu aing'or Mpapa lino. ming'or likae ajo erumata kuna tokitin dii oshi netii ina ang enoshi ang nikitii najoki mitaari kanu kenya aaku inji enkang ang enkang. Ore ntare 50, 60 naa kekumok oleng. Najoki kanu dii kenya eeku ninye enkang enkang ang. Kanu kenya edoli enkang ajo nenda. Mpaka peeponu aaku tiang. Basi naitirring'a naing'arraki iltasati amu keyioloi naa doi ake. Nejokini hai etisipa taa dii enatejo, etisipa doi amaa dii tenejo naa enkerai ootu maidurru enkang ang emesidai doi tenejo naa inkera ketii lemejo olee ira iyie olee ele asi najoki noona ropiyiani kaintaas ajoki ntokitin aja aitaas amu entoki aja duo ayieu naitaas ayieu duo nainyiang'u oltukutuk kake ijo mebaiki naa ayieu nashet enkaji naa teneponu kulo shoreta lainei esaa muj neeta eneokie enkare neeta enetonie Keshet enkaji. Naa kayieu nashet enkaji esala, mayieu nashet enkaji orkarsis. Kayieu nashetaki enkiti aji naji Mungu nisaidie tu nikisonga. Nena baa najo kayieu nashet enkaji oo mabatini 14 slow. Omoyiaritin nairrag ositima. Yes. Najo sawa. Nabo ina. Kayieu naikar emuatata esekenkei amu eitu aikata adol entoki naji emuatata esekenkei. Kayieu napik sinanu emuatata ai esekenkei. Aikaraa ntare inonok. Aikaraa ntare ainei. Amu kemakuani nejo etadoiki olowuarra tenkaraki orpaash. Nemeeta duo ninye inakop ang orpaasha amu olelesho otii. Meeta iloshi kiku lorkiku. Meeta. Kayieu naikarr emuatata. Ayia. Kayieu sii naitobir ele sinkolio. Amu pasa ayaka iropiyiani aa audio. Kanyoo Baada pee ena video? video. Olee taa dii oltung'ani. Basi naajokini mama amu inji etiu enkop kaa kias najoki kainyiang'u ilasho oodaa amu ijo kolameyu inakata kainyiang'u ilasho le video oodaa alo ainyiang'u ainyiang'u ilasho aja Ong'uan. Neponu adaa nikiendelea nkulie barakinot pookin apik eramatare Enkai. Najoki oltasat mpapa kayieu naas TV kayieu napik TV kulo sinkolioitin. Nemepiki naa oshi TV isinkolioni elulung'ai tenkang. Amu ore iltung'anak ledukuya oong'asi aayieu te TV osinkolio naa ormarei olosek payau tidie wueji okuna tokitin pookin naayawuaki Onkera inyi. emitoki aitaru. Inyoo? Najoki nejia. Nejo sawa, nelo ainosaa duo ainosaki ilchoreta lenyenak etejo ormang'ati eji mpaka peyie pejurruni peyie etumokini naarubare duo apuo aning enajoito ilo ayia. Neponu ontoyie. Onkera pookin. Kainyoo apake aa nayieu nanu. Nanche. Naisua nanu teine. Nikiya video, kindip ina siai. Nedol sinche inkera ajo kesidai ine. Netaa apa ketipika inkera, kishir inkera. Etijing'a inkera oloshi tau laata neeku ore itaru Nejo metum. kishir aajo ekipuo ake ang. Naa keji maisura aajoki irmaata lemetii oltung'ani nejo ekipuo aaku iyiook oltung'ani. Asi neret iyiook Enkai nikiponu, neponu inkera e yieyio neponu aatoni tenebo onanu, neponu aaku inapa ake ainei ake ompapa nikiramatisho ompaka nilepunye Enkai ina video nikindip video nikilusoo ina nkae kipukunoto omayetu sasa enkata enkiama nalo tenkiama agira naa duo oshiake aing'or Wow, oloing'oni le Mary Supat Show, supa oleng. Ah, idol ajo kinyakita atii enkae venue. Ore taa ele sinka le Nkai naa kemayian oleng. Ah, nikiyieu nikincho Ibs Pala enashe amu ore ewueji nikitii nee tuko hapo kwake. Ah, nikigira ajo Wou oltung'ani shomo mikintobiri ilosotok ata kulo papit ninche loitobira and it's a very beautiful place nagira ajoki ashe oleng Eve amu ikigira ai support na mimi pia nashuku hapa pia yeye anani support hapa na pale so thank you so much kigira apuo dukuya osinka le Nkai kigira naaji ajing kiama eimayie taa osina sapuk kake eewuo Enkai amirishore eimu isinkolioitin lenyenak neboloki Enkai elusie aa nebau naa ewueji nitejo naaji anoto agira oshiake aing'oru entomononi kake natum te Saigeri. Saikeri. Yes. Yeah. Neeku taa ashe oleng. Ashe oleng. Nejia taa naaji ake etiu naa nalotu ayamisho, ore taa paalotu ayamisho ibelekenyate akeyie iyiook enkatini, nitoki aning'oyu, nitoki aaku pia ore isinkolioitin lainei kaagira ayaki toki, by the way amu ore taa eranyare naa ketii toki toltung'ani duo lemegira aiush, Toltung'ani lemegira toltung'ani aiush. lemegira sii ninye alo ainyal ina rishata, kuna kitu. Ketii iloiush. Yes. Ah, etii amu ore eramatare muj netii ake iltung'anak oimek. Yes. Etii iltung'anak oimin. Ata wafugaji, etii ake ninye orpayian mfugaji lakini inaharibu time. Yes. Neinyal enkata enye. Ore sii ninye ena siai ena industry eranyare naa ketii sii ninye nyoo. Iloiush ake. Ketii ake sininche iloiush atua, netii ilkushandetin, netii iltung'anak supati, netii iloogira adupore, netii iloogira abatatare, ntokitin naijo nena. That's life, maisha nadii ena. Ore paalotu aayamisho, naisho Enkai omom naayamisho, nemaata taa oitoi tukul naayamishore neme ina oitoi ake enkaji Enkai, alafu naa eranyare oleng naateshetaka nanu harusi ai. Eranyare? Eranyare. Nimefunga harusi by the way. Wow. Kishukunye ayawua dama. Naa doi ninye kajo ninye ina idia harusi naiteruaki aen tina kop. Tina kop natii. Tina place e Tikako. Olapa omenari. Yeah. Ore apa entoki naishoo matajo aen ake harusi. Ore apa taa atii atua enkirukoto, ore duo enikijo mayetu aatumore kulo tung'anak duo laijo ketiu anaa ikomaitie ninche tenkirukoto naa ketii laijo duo kaing'or tookulie onyek. Then naipang'ie sii engroup apa ang nikiboita amu wengi wao walinyalakinote enkiama. Natanapa ele sinkolio nerripisho dii Enkai. Ore piining enkutuk akeyie orkibala lining'ie naa ekirrip dii Enkai. Erripa oshi Enkai tosinkolio oshi osinkolio latiaka orpisiai tomutuoki. Naa metii apa Enkai tina Tenkaraki duo imbaa naanang'are esinka le Enkai. Yes, naanang'are. Amu kenang'areki doi. Naanang'areki olairukoni amu kagira ajo entoki naijo olairukoni. Ime duo irkulikae maelewana nchi wengine. Olairukoni, nanu ara olairukoni. Ore sii oltung'ani ojo mikibarata, mikiya iyiok nemikibarata. Naa I think ainining'o siinye Enkai ina naoliki ena ina. Naisho mataa obo pisiai ormaewueni, naim enkiama sidai, naemisho tiarusi. Ketii duo iltung'anak loing'orr intae ilaranyak toonkulie onyek. Ore eton itu kiponu inewueji, matang'as akeyie aendelea enda amu enoo laranyak naa ina. Naa katum ang', katum ang'. Ore ena tumoto nanoto ang', atum ang' duo ang' amu kiidim ake naaji ewueji e launching. Ore teina launching, nisaidia apa ina launching iltung'anak oleng'. Kulingana na mama yangu kuwa mtu mzuri ambaye unakumbukwa sana. Oltung'ani odamuni oleng'. Entasat. Niko sinye ina naisapota iltung'anak oleng'. Then ore sii pee kigira aponu abulu duo temurua kigira aponu ayiolou nikiponu alalai naa ore tiatua inkera eyieyio naa nanu duo kaitieu atejo naaji nanu likae otejo asuj character eyieyio oleng'. Amu naaji ore eyieyio meyieu ninye entoki najo maata. Ata meeta aitoki. Keya nejoki iltung'anak ootu amu iwa endaa. Ore ijo ajing aji metii endaa, enkare ake inchori tooko. Nikijokini matook ena are amu ninye natii saai, kake kegira endaa alotu. Egira endaa alotu. Egira endaa alotu. Ore nanu saai majo nanu entoki aikata maidim. Nemajo entoki maata. Kajo ake egira alotu. Netareto iyiok ina fame ashu ina kirukoto sapuk. Mpaka neeku ataranya ai sapuk tesapuko naa ajo entoki neton eitu eesa etaase. Enkirukoto. Yes. Ore aimit emion nagol narany entoki naas naicelebrate nanu. Ore iimarita enegol nijoki Enkai Naicelebrate nanu yeah. Tesipaki. Ore paarany ele sinkolio ojo ewalata enkomono ai meeta entoki natolikiaki. Kuna Kake silig. eripa enkop inji etiu enkop enaa ele simiti. Maata nyuma nemaata mbele. Sina laini nyumbani. Yeah. Nanu ake otii orumu atopeny paarany ilo sinkolio ayieu oltung'ani ajo atolikio. Metaa duo ime duo agira arreshu metoolai paajo etoolaki taa ninye entoki nataranya. No. Ore paarany ele sinkolio ojo olaitobirani naa inakata etii naang'ang'a ina hali naidapashate. Ataa nanu ake openy otii enkang'. Najo iyiok likitasotuo idapashe. Although eton eitu eas Enkai ina kake ataasa nanu declaration. Nijoki iyie likitasotuo. Yeah. Okay. Naa nanu egirai aasotu toolainining'ok oshi oning ilo sinkolio naa nanu. Maata ewueji natudung'ori. No. Kake atudung'oki naa metudung'ori enkang' ang'. Etudung'ori nchere Yesu atipika ong'ata. Nayiolo hatari natii ong'ata amu ore nanu otijing'a ong'ata mbaka kulo tung'anak nimeteswa mbaya. So ore peyie elotu Enkai aishoru ina rishata sidai natum ormarei, natum enkerai sidai oleng', naisho Enkai enashe amu ore eton eitu aya ang' pee kipuo introduction natolikio hali yangu pookin. Najoki ore taa instruction ainei naa kuna. Number one, mimi am Christian. Kara olairukoni. Nara duo olairukoni naleng' abaraki. Ore entoki najo nemayieu nedalareki. Ore entoki edukuya naa enkirukoto ai. Mayieu nikidalare amu aishopo, naitaa, naitobira, naiturruro ena ang'. Idol ena ang' nidolta eneyia? Enkirukoto nataasa ilo kasi. Neeku ijo meyieu ninyiali enkirukoto. Neeku mayieu ninyiali. Number two, my talent. Kishooro nareto nanu eranyare. Nataka waheshimu, nataka pia fanye liwezalo pee kipalilia. Amu eton kidaare. Eton kidaare. Yes. Neton eiturrur iyiok naa enaramat iyiok. Naitukuja oshi nanu, aitukuja oshi nanu teranyare oleng' entasat najo Jibalonza. Isipokuwa ni marehemu sasa. Aitukuja oleng'. Netipika msingi eranyare enye sidai oleng'. Ore peelotu alo netunguaiki inkera enyenak irmatunda I mean eton enyaita lelo matunda le Jibalonza inkera enyenak osahi. Najo apa sinanu ore enaai ekesi ake sininye enaai mpaka nkera ainei taisere. So nang'as ajoki my seriousness oshi naa enkirukoto, number two enkishooroto ai. Ore embae e uni naa nkera e yeyio. Hii mzigo ambayo umekuta kwa hii boma ambayo watoto wa mamangu. Amaa nara ama ore nena olong'i nara aja natii ang'? Six. Yes. Najoki unawezana nayo amu ore ena kisasa taata naa orminis doi kulo tung'anak laa kejo ake siwezani na mzigo za wenyewe nasubiri yangu. Unawezana nayo ama la? Najoki naa tolikioki esidai papa nimikiroj nimikiroj yani mikilej tolikioki duo ina pee tolikioki paa tenimidimu naa idim nikirelease ake amu nena naa ma situation nejo kati sawa najoki kati sawa najoki sawa the Lord bless you nikibariki Enkai nena kias. Katukul nitum ormarei. Natum ormarei naidip ilo kasi nikirumoo alafu ore tina hali netumore enaduo toki nikitiaka esiai enkera nitulie teranyare kidogo. Number one sidai tenelimuni duo anaa entoki duo nikinotore. Ore eniare naa maiba duo ake naaji ena sinanu duo enang'as aitulia. Ore siininye enkisarusar sapuk erisho neeku faida dii siininye nelo oltung'ani aikonji aitirring'a kidogo. So ning'as ajo kang'as alo aitirring'a. Yes, naitirring'ie intokitin are. Elotu naa ena rishata naisho intokitin are maituliai ashu uni. Ore number one, ore dii ormarei interu aisotolie nemelelek. Melelek enkang duo teninteru aitobir foundation duo amu oltung'ani number one oltung'ani likiyau naa keyieu nilotu ayiolou orkuak lenye nikiyiolou sininye. Nemelelek melelek ake duo ejing'aro lelo kuaki. Neme entoki natii amu entoki taa nabo ina. Ore number two naa inakata atabolokoki kanisa. Oh, ina pee igira alikio ajo pitang'asa aitirring'a ilarin. Yes, aitulia te kanisa. Najo aitulia te kanisa naitoki atum challenge orbae. Yes, natum accident. Natum accident two apaelong dii ake apaelong two nyoo two is it 20 no? 2020. Mataana oleng apaelong taake. 2023. Elde ari. Elde ari apa lemelde. Ee pae. Naitoki alotu atumore ina toki paatum palotu aisaidia kake aranyiranyita taa dii ake kake ijo naa duo maning'o aranyiranyita taake ore taake aranyu nairekod pole pole. Ore akeyie ilo sinkolio ore ina rishata atii nena olong'i ina rishata nagira aitulia ashu naijo eitu aitoki aning'oyu oleng nataranya isinkolioitin karibu are mpaka duo okuni. Ataranya osinkolio ojo inakata atanya osinkolio ojo ng'ole laa ninye ninye ng'ole sponsor enkanashe ang DJ Queen osinkolio ojo ashe amu kintaasa. Narany osinkolio ojo ketii ormairo osarge le Yesu. Okay, sasa ore naa peepuku ina rishata nairiamakino naa tokitin pookin nalotu atum oshi accident kaendelea ore ina nkae hali aawa sinye ina accident olari musima. Uliumia kweli? Niliumia mguu shumata akeyie pii tidie embata oloido navunjika. Napiki napiki surgery napiki taa apik olchuma. Neeku taa aiko nejia. Alafu nabo apa sinanu ena kerai amu amenifanyia mambo. Ore ake pee kindip ilo kasi naa nikirumoo taa ilo kasi mpaka taa nelotu erishata sidai. Ore tenkaraki eloito iyiok enkata naa kara nanu sapuk shakenisho matoliki duo tesipata kara sapuk nyoo shakenisho. Kaidim atejo ore peyie tina kuumia yangu neesai imbaa aja ashu imbaa uni. Ore enedukuya neng'asi atum imashoi te ground. Ore te kuna mashoi naisho nanu Enkai auluo amu etotona ometaa kaaponu irmoruak aaya toongarrin nayai toltukutuki meshomo arikoo enaduo masho. Ata ingawaje eton duo aning'ito enkeju ajo megol enkeju. Naapuoi aapik metaa taata aranyisho toomashoi oltung'anak lenkai tina ground. Neeku meeta ormoruo obo onya emasho sherehe Eitu eitu aipot. Naiterua atum natum kule oota understanding laisho shai, enkare Amu aulo naa. amu aulo. Okulikae doi lemeeta ninche ina understanding naa kejo ake eewuo ake ninye elde ari tukul eewuo elde ari aitiship iyiok terrinyo. Neetae sininche lelo kulikae nikiarare ake amu iloreren naa pookin. Yes. Ore embae eare naewuo aasa, nelotu airorie Enkai ntoyie naaji ntoyie enkang maetu abaiki. Paelong, paelong telde ari apa le 2024. Neimu Enkai ntoyie naetuo aetuo abaiki tiang. Yes. Ejo makipuo abaiki olalashe lang amu etamuoyia apa neeku kiyieu nikinkaja? Nikipuo abaiki. Kiyieu nikipuo abaiki. Ona accident. Yes, tena accident. Nedumunye dii nkanasherani niguana doi, niguana akeyie iltung'anak doi karibu laa kajo mia something. Niguanae. Nesotuni duo orbene lenye neena orbene lenye ning'oru nkasho, neyauni nkasho are, neyauni akeyie orbene dii akeyie dii karibu akeyie karibu nkeek ip are. Basi naponu abaiki. Nikianyu tukul. Nikianyu. Ore taa Kegira ake inakata, Enkai ang'oroo. ee ore taa ina rishata naa inakata ataranya osinkolio ojo mme nanu otaasa nena. Amu ore doi ele sinkolio ojo nkueni enkutuk naa elde doi oiterunye. Oh yeah. Elde oshi oiterunye. Niterunye naa elde eimu nena mashoorei neimu siininye Enkai ilo sinkolio. Naa ore oshi paataranya ele sinkolio, ore ayieng'ita irmoruak aagira aitaas operation tendapash adamu oleng amu enaalo ake aisimaa, najoki ormoruo obo likae, huyu jamaa kiyieng ele tung'ani kipik ele shuma kake keeku ormaima. Naraposhunye taata amu kaning'ito naake abaraki, najo atanya enkiyang'et emaimaisho tenkarna olaitoriani Yesu. Maaku nanu ormaima. Naajoki, bwana Jose unasema nini? Najoki meeta. Aendelea aton aitirring'a. Amu ijo kara ake normal pii aitobiraki mzuri. Naa kaabore enkirukoto naleng. Yes. Maata ninye enkinyi wueji naing'or. Nikiendelea, neponu ntoyie enkang, naponu ang'oroki, ayaki nkishu pii nayau nena kishu neyau emayianata sapuk oleng. Niseyie Enkai iltung'anak ina olong aitoki, nitoki taa enkilepunoto alotu aitoki. Naaret Enkai ore ina olong tina siai naitumia nkuti ropiyiani nemejo apa kulikae tung'anak katum te budget. Ore paalo ainosaa ena budget amu aipoto iltung'anak lelatia naliki budget, meeta lemekaajoki ake aa kai dii itumie nena ropiyiani ni budget piilo ai budget entoki naba nejia. Najoki iltung'anak hapana, kishoru Enkai. Keishoru amu ketii. Kishoru Enkai. Naa kesipa naake duo eeta ake duo sininche duo tukul naaji aidim ake sininche aikilikuana ina swali amu elio dalili. Amaa naa enkang naa metii oshiake toki duo toki sapuk netadoyie oshiake duo aaku ijo aironyi kidogo maisha. Aigil adoyio. Ee. Alafu ore kuna ore naa kuna toyie enkang naa budget sapuk eetuoki ai set. Nedoltae naa ajo medupa sii duo ntokitin tenkang duo naaji duo kebaiki ena budget. Yes. Najoki nanu etumi. Ketumi. Ee, amu ore oshi factions ainei muj oshiake aosh naarri nanu nanu maichoraki aikata duo budget eabori. Keyioloi. Yes. Ometaa keji kamaa doi oshi ijo kaji oshi iko kainyoo doi kitaakuno doi kai doi etumi. Kake ore ina olong the finally day nelotu Enkai aishoru oltung'ani obo ake laatareto. Obo ake? Obo ake. Naitarasaki Enkai oltung'ani Enkai oltung'ani obo laishoo enaduo budget muj. Obo? Obo. Kai. Neimu ake Enkai oltung'ani. Liau naa oliaulo ninye, orbiasharai ninye duo oshi laa eyioloi duo oshiake ajo eeta iropiyiani kake meyioloi ajo eishoru iropiyiani naaba nejia. Naajoki etongoyie kuna ropiyiani taasishore, ore piidip orkasi nikishukoki. Neme sii lazima piishuku pookin. Ore paidip enaduo siai metaa aidipa oladuo kasi, nashukoki naa olee iropiyiani enyenak. Ore paashukoki olee iropiyiani enyenak, nashukoki muj. Yes. Naajoki waa, etushukuo nabo openy? Ee. Tafadhali. Nchooki maishoo enkerr nikimpotore. Ore eponu nena toyie nikiramat naa ntoyie, eetae naa kimaasai ntoyie eramatare enaikoni teneramati ntoyie. Mayiolo tenaa iyiololo ntae tenakata. Ekiyiolo pii. Iyiolo eninko teniramat ntoyie? Ntoyie duo enkang? Ee. Keyiolo ina pii. Olee naramat ntoyie pii neshipa naleng. Ore saai so far nemayianisho nkera tenkang, nkanashera ainei tenkang ometaa too much. Kuna toyie ainei ormakesen amu ormakesen amu kara oshi nanu ormakesen. Kumbe. Yes. Mayiolo nanu oshi enaira oshi aa. Kara nanu entito oonkidong'i nayamita loodong'isho. Entito olaisir. Yes. Nikintoki ilaisir ake aayam. Pure. Neeku taa nikinkunari taa nejia. Neret iyiok Enkai. Ore taa paarany ele sinkolio nitobirari kuna baa pookin. Naata oshi olari latoomono Enkai ajoki lemaata nkishu najoki Enkai ore ele ari katum inkishu. Niomon Enkai. Nejo ilo ari alotu nanang'are accident. Ore tina accident through hiyo accident natum inkishu. Ning'o sii imbaa Enkai. Atejo aomonu tolikae ari manoto inkishu natumore accident. Ore eimu ina accident natum Nitum iyie inkishu. nkishu. Newal Enkai enkomono. Ore peelotu aikununye nejia esiai eh, ore peelusoo ina rishata manoto nena kishu nikitumo osinka le Nkai oji Bishop Ole Munga. Ore Ole Munga iyiolo taa ajo assistant lole Koina. Yes. Niyiolo ajo Ole Koina apake laatamayiana enkae rishata. Niro oltung'ani le Nkai naleng. Ore peiro oltung'ani le Nkai nejo osinka le Nkai nikitumo tentumo apa naata Bishop Ole Mereu oshi Yes. eh, tentumo oshi naata Ole Mereu eh, ang duo eh, ang duo ministry ang pookin Yes. nikitumo peelotu ina tumo kintoomona enaa olalikioroni nejo ake aibonisho alikio tentumo paa kaadol Ole Mereu. ole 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 Munga nikiyioloro apake oleng nejo ng'ania naa keboitare oltung'ani ajo ng'ania iyie dii ele Enkarna ino kewon. ee ijo arakayia iyie ele nyoo dii iyasita tene ing'asie ninye ilaranyak otii apa inewueji amu ketii apa loloisulaa ina tumo ning'asie kake aipot naashurtaki inamuka naishopoki inamuka enyenak Nikinchopoki. najoki shomo shomo enelakua togiroi ewueji natogiroyie go Nikinchori nkamuka piipi. ee Nikincho apake orbishop likae. naamayiana orbishop lenye aisho orgoti sasa ore naa ina rishata najo hakika eewuo taa ninye Enkai ai Naa itii ake duo atua. Entumo ake ishomo. tiatua entumo ang ashomo naa entumo ang ninye metaa duo mee iloshi tung'anak mee lasima piilo aihusisha tiatua dukuya iltung'anak Entumo. indim ninye ataa ushers indim ataa oltung'ani yeyote tu lindim ataa mee lasima piitii enaalo e head mikitodoli ore duo amu ka pressing oshi oshi apiki nanu oleng asi ore ake paibonoki aikunaki nejia nai sense katika ulimwengu wa roho nchere eewuo taa ninye Eewuo erishata Enkai. Enkai ena rishata Enkai taa ejo olaitoriani ashe. Ore apa ina olong paapuku te sipitali eton ake agira atii auluo inoshi moyiaritin toonkejek naipang'aki ele sinkolio ojo aigilie Enkai enkueni enkutuk. Ore esaa pookin napuku toontirman amu ntirman apukunyie agira aloolo teboo naipang'aki osinkolio. Nejo Enkai ai kumbe kinyaaka aigilie enkueni enkutuk metaa nanu dii oloishiwuo ashe Enkai. Nirany ilo sinkolio. Agira aranyiranyaki tialo alo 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 alo. Ore taa ena olong peelotu osinka le Nkai aidikili aishiwuo pii najo ntaachiliai engoma. Ele lojo Aigilie. Atetema ilo sinkolio toonkoitoi muj ajo ajo aing'uraa tenaa enchoto naimunyie. Kejo apik tenkoitoi ormurtum nakwet, nejo apik tenkoitoi e reggae nelotu aripaa ena oitoi. Naa kajo apa kajo apa amen ena oitoi nagira alotie saai. Amu kagira apa ajo kislowly oleng. Meisisi. Iyieu duo apa laa keoshi toomankei. Ee. Nemeyieu Kaata apa enkiti oitoi nagira ajo aimunyie najo eji eji isisi eji majo apa misisi eji eji misisi misisi Enkai meterrepi Enkai naigilie nanu enkueni enkutuk. Nejia apa ajo aikunaa. Alafu neripaa ena. Ijo ake Misisi. nees. Meterrepi. Nikijokini inchiwuo naa itiaki apa iyaku ormunyui. Yes, naishiu naa. Neng'as abaya elde sinkolio latejo mee nanu otaasa kuna, Enkai nake naaturuba. Nitoki naa alotu aitoki abaya ele likae ojo aigilie Enkai enkueni enkutuk tenkaraki etaasate nena sapukin. Anoto nkishu tenkata emion. Ore te katikati emion natum inkishu. Nemaata apa nanu inkishu. Ore te katikati emion natum inkamulak oontoyie ainei. Ore te katikati emion natum inkamulak orbishop. Inakata ake kimbonoko orbishop eton kiya enkeju. Kake aidipa aishiu ake nena olong'i. Taa kaishiu ake makata kaloito ake. Sasa nelotu naa Enkai ore peelotu Enkai ele sinkolio ojo aigilie Enkai enkueni enkutuk. By the way ore ilo sinkolio naa collabo. Kitaranya doi olikae lee. Kira dii aare pekirany. Kietuo ake nikiriamunye najoki olalashe matoosh siiyie ele sinkolio tine. Nijoki mataas collab. Yes, kake ore enaa collabo olai naa osinkolio pii amu nanu oota naitirring'a aikaja Aitayu. program muj. Wow. Neeku duo enoshi natii ake tipika ena rrepe tipika ena nkae tipika ena mairiamari. Ira Nikias taadi- ina ira supat. Eh, ara supat, ara supat. Ara oshiake Amu mee supat amu- iltung'anak pookin looiko nejia. Neeku taa Kejo irkulie tenias collabo nilak. Enataa kitalaa iyie. eh ee. Kake kaata ninye nanu kaata nanu ewueji natalaa ake sinanu duo akeyie natijing'a kake meitoki duo oshi aiko nejia amu ore dii apake ele lee naijo duo olchore lai oshiake. Yeah. Kiboita oshiake mee torrono. Nikias ina nikidumunore taa ina neret iyiook Enkai oleng. Ore ele sinkolio neesaki imbaa are tele sinkolio kalii naa ninye agira aidipie nanu. Ore enkae bae edukuya eshomo ele sinkolio tenkoitoi nairutie ninye nanu. Eitu aikata epuo osinkolio lino nejia. Meetae osinkolio lai otawuapunye toorishat dorropu alo namna hiyo. Enaa ele. Maili naashomo ilo sinkolio. Eshomo ilo sinkolio alo enenking'asia ore paing'or ena toki naji tiktok ore duo amu kelo sapuk naa duo ninye ormarenke le tiktok ninye openy. Meetae osinkolio oshomo aiko inji tenakata. Itu nanu arany osinkolio oshomo aiko nejia. Naa kumaanisha airecovaka Enkai enapa rishata naikuna aja? Natigire kidogo. Nirecover one day. Naisis Enkai amu ore tenakata wuejitin naagira aitoomon tele sinkolio naa wuejitin apa neitu ninye abaiki o kulie wuejitin apa nashomo o kulie wuejitin nemagira apa ajo paa aitarajia paabaiki. Amaa tenakata najoki ore olapa liong'uan naa kaata ntumoritin te Karen. Te Karen. Tena Karen. Kindipaki aibuka mpaka mwezi wa nne. Mpaka mwezi wa nne naa kajoki oltung'ani tapasali te Karen tenewueji orkituak tenewueji orbungei tenewueji nyoo perjeperje ina siai akeyie. Nikiya Enkai. Ee. Ore apa juzi ore ena Sunday ena Sunday ena nikipoito date 2 dada apa naa kaarrikito te kanisa ole oltasat ojo oleng'ae likae tasat ojo Olekisotu oshi laa ninye Davis. ninye Davis ilo Davis aa ele laa ninye otii enkaji State House. State House naidipa ashomo ina ang enye aipoto. Amaa duo ina ijo iyie duo enkiti wueji ake ikuetiki pikuetikwetiki ake ajing ore ewueji naitewa sai ilo sinkolio etijing'ie atipika kelo najing kulie wuejitin naa Enkai ake nanu naning'ito agilaki kewon ajoki nai ashe. Ore iltauja kumok loltung'anak ootabaikia nishiunye neret niput engolon mingi. Kumaanisha ore enkata Enkai tenelotu enkata Enkai oltung'ani enyor niyia niyia, enyor nitiu enitiu. Mayakata oshi nanu Mary enasunka Enkai, mayakata oshi nanu oltung'ani laamen. Miyakare. Mayakare. Tapalai akeyie mashomo dukuya nanu ai. Inchoo dii akeyie adol madharau. Tapala sii mairiamakinoto ende. Matoorunoto Neeku nkilani ketii tende. oshi apa likigira aitodol madharau. Mingi. Nikimenaa. Mingi. Oh. Mme obo neme aare. Ata ilo likae payian enkop latejo aisilen iropiyiani aloito ninye huduma najoki ero nchooki nanu iropiyiani nalakie orbiasharani. Naalaki naishuku. Ee. Napa naa ore ake paa agira aiguanare tenaa kaisho nekwet alo tesiadi aikilikuan likae payian audu ai. Ajo kitayu taa Amaa ena moruo kainyoo natii ang' amu kaagira aoru iropiyiani. Naa nkeek uni ake agira ajoki orpayian nchooki. Wah. Saa hiyo ni madharau aina gani hiyo? Ya hali ya juu. Nkeek uni isho. Ore ena kerai ai amu etaasa apa enkiti course e elimu ore tina rishata ake kigira amu ore oshi enkata Enkai maatoliki taata keetae enkata Enkai. Naa ore kigira Enkai arretenaki tebo naa keeta enkiti kima nikimunyie. Enkima naa kirowua. Pee ore ilotu alo anya ena daa enye niminyial. Yes. Niminyial eraposhi peminyial ake. Nimintokosu. Nimintokosu. For example tenikilo aisho endaa, etii naaji enaa oltung'ani tenintoomon oltung'ani aji nincho endaa nemut enaduo daa. Utafeel aje? Si utafeel mzuri? Amu eitu eleku ele tung'ani duo oltung'ani endaa, einyiala enaduo daa. Kake keya ninepu oltung'ani oleku endaa tormena. Kumaanisha ore ele moruo tende wueji aidipa endaa nalotu aisho hoo neeku ijo emejo duo ake tigila ninye ang'as naa alang ena nikinyial endaa pookin aishipishipish nijo inyiala ninyial etamakuto ake. Ore Enkai naa nejia taa ejoito ele payian tena show. Yes. Ejoito ele payian loo tung'anak kulo emiurore irpurkeli amu ore oshi piisho iyiook Enkai maimu irpurkeli kejo ore pee kibaiki emisa enye nemikinyial endaa naisho iyiook. Amen. Pee kiramat nikiyanyit nikinya aitobiraki. Amu etejo irmaasinta nejo inosaki ninkaja? Nijut enkutuk. Ketii iltung'anak laa kishori eranyare an matejo eranyare, ore pee kinchori eranyare talaku iltauja loltung'anak ashu enkare aji anaa naa kulie kulikae alashara ooranyita isinkolioitin secular. Ore lelo alashara naa inepu sometime kegira aikaja, kegira aikok olorere, inepu iloikokito olorere, inepu iloogira aitukuj iltung'anak, aitukuj eishoi kiti. Minyialaa ake ina table tafadhali, usiharibu, ntumia tenkata ino amu kelotu ometaa enelikae tenidalare. Nejia etiu siininye enkisiayiare olekayiaa, arakayiaa, ntumia ntobiraki, tokoru iltauja loltung'anak eton iyata enkata. Ore enapa olong paalekunye tena accident najoki Enkai ikitelekua aas mpaka ina niyieu. Ee aas ina niyieu. Ore paalotu Enkai aitabaiki enewueji ele sinkolio naa ojo aigilie Enkai enkwenia enkutuk netaasa ina naidipa anoto ormonek lina natejo. Nikingilie. Aigilie. Amu ore inakata peyie aiko nejia nejing intare emuatata mekure oshi etii amu ore apa ena masho oonkera e yieyio naa eipadana emuatata oleng. Neeta emuatata oleng. Ee amu lasima naa pee ijo amu nkishu atejo kayieu neeri kunda naa paatumoki anoto nkulie. Ore eimu ele sinkolio enkae olong niput intare emuatata. Sai Neton ake iko sawa. ejing'ita Enkai. Neton ake ejing'ita tenkarna Wow, aata swali nayieu naikilikuan. Kinchoo atodua DJ Queen te, te TikTok egira kegira aing'oru oleng negira apa ajo pee pekincho video ajo pee pee shoot video. Na labda watu waliongea wanasema nilo nilo atumore I don't know tenaa ketii iltung'anak likinjaja ajo ama DJ Queen secular artist nepuo atumo o gospel artist mayiolo tenaa iyiolo DJ Queen indim ake atoliki iyiok tenaa indipa dii ninye ataas ina shoot. Very good. Ore DJ Queen naa atayiolo DJ Queen. Atayiolo tiapaelong. Tiapaelong. Ompaka naa nebaiki ng'ole kiboita ng'ole. Oh, iyatata ng'ole shoot. Tendama e ng'ole ilikuwa Friday, sio? Tulikuwa naye Friday. Nikiboita naa ninye taa apa naa magira apa nanu ajo DJ Queen nataasa ina. Ajo nanu shumata naiseyie DJ Queen. Tewueji netii. Metadua ena sidano olekayiaa ajo eisidai naasita olekayiaa nejo kai promote. Nimikiure iltung'anak laijo lelo amu ore by the way ore kulo sinkolioitin lainei ore ele sinkolio ojo aigilie Enkai enkwenia enkutuk ore ele sinkolio ojo mee nanu otaasa naa katalaakaki ake video. Yes. Wow. Likae lee lenkop ang ake kijanai lenkop ang liaulo oleng. Nitayiolo Ole asap Nkapulai. sinye tine. Ee. Naa oliaulo ake. Najo ake kimayian Enkai oleng olashe lang. Wow. Yeah. Nelak isinkolioitin pokira Waare. pokira aare. Neeku intawuo tenkata nabo. Ee. Ore naa peelotu DJ peejo DJ Queen aiko inji nedol elde ajo etalaaki video naajoki ore ake ayie amu maatamayiana ele sinkolio neeku maikuna aja taasa nejia. Ore sii enkiroroto ooltung'anak nimiure anotore naleng kake ore oshi nena naa ildiein lemeeta lala. Amu number one ore naaji te nanu ai enapa kata duo ara orkristianoi oibala naa tenelotu oltung'ani laijo ilo alotu ajing'u enkisiayiare tenejing'u oltung'ani amaa naa for example amaa naaji tenidolu olosho olamerani olotu kanisa ibaiki ajoki shomo shomo enaisho ino enaa ijo wou wou maatooru ina aisho. Paa amaa siininye DJ Queen tenelotu ajing atua osinkolio lolekayiaa peibelekenya siininye tesinye tentaisere neranyaki olaitoriani amu kitipika ninye enkiti program nikitejo ekiwosh gospel nemetii shida kwani iko nini yeah metii enyamali. Neeku ore DJ Queen kagira ajoki DJ Naa Queen Enkai ake egira aisis. naa Enkai ake Nemeeta esisita. oltung'ani lemeisis Enkai. Nemeeta naa oltung'ani oitobirua shetani. Ng'ae dii oitobirua shetani? Meeta. Atejo tesipa, ng'ae dii oitobirua shetani? Ai, Ormodai orok lemeeta aitoki. Yeah. Naa kekerita ake akerita amu menenyenak. Nemetii oyaku inenyenak. Meeta entoki naretu. Yeah. Keba ijo dii kumok ilaisiayiak lenkai oibelekenyate nepuo neshukunye ake aponu ajing gospel. Yeah. Neeku ore DJ Queen kinotote o DJ Queen nikiwaita osinkolio obo video. Yes. Natiaka DJ Queen matarany osinkolio ojo kintaasa papaasha amu kintaasa amu kintaasaki sininye iyie nejo oo yie aitaasaki. Amen. Nikijo matejo matinyik naa pokira aare ilo. Najoki naa ijing video. Ee. Neeku ilo sinkolio You are dancers. Ira dancers. Igira sii aidance. Amen. Netijing'a pii. Wow. Nabo etiu, etaa duo enchipai ninye tooljenisi lainei amu kaaji oshi olpastai loljenisi. Etaa duo enchipai tenkop pookin amu etaa duo kegirai aajo basi etaboitare enjenisi ang DJ Queen. Najoito metamayiana intae Enkai oleng. Nagira ajoki DJ Queen ashe. Iyiolo ng'ole ake imbaa natolimuo tempolos oltau lai kiboita naa nena ake naapuo aasa teshumata iyie DJ. Najo metamayiana intae Olaitoriani. Kitaboitate nikindipa ilo sinkolio naa ore wiki hii yenye inakuja naa kepuku ilo sinkolio ojo ashe Enkai amu kintaasa. Ashe amu kintaasa. Ashe amu kintaasa. Beautiful. Kanyoo naaji ore mpaka enewueji naa kayiolo ajo mayiolo ajo nyoo indim atiaki Enkai amu ore ainining'o shakenisho ino ore pooki toki nitoomono Enkai nikitolikia. Ore tena camera indim ake atejo ororei obo mee nanu ijoki kake Enkai ino igira ajoki tenkaraki imbaa nijoki oltung'ani naaji vile naisiligayu Enkai igira aidip. Ore agira aidip nanu naa kaidim ake atiaki Enkai ai ashe oleng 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 oleng. Natiaka sii oshi Enkai ntobikoyioki amu aisiai. Amu etiaka Daudi Enkai nejoki Olaitoriani mikincho aye. Naa kai tenaa kataaniki apa Daudi ashu ataaniki apa ine wueji ina olong atii ine naa natiaka Daudi ainyio. Kake ajo ore swali natejo Daudi naa ketejo Daudi nchooki matobiko amu etolimuo dii ake Daudi ilo rorei etejo nchooki matobiko atua enkaji ino paatumoki aikilikuanisho. Amu ketii imbaa sapukin atua enkaji e Nkai. Natumoki aishakenoki imbaa sapukin nias. Atiaka apa sinanu Enkai nchooki matobikibiko Enkai ai amu kaisiai, aisiai, aisiai. Neeku ajoki Enkai entoki edukuya najoki nanu Enkai ai ashe, najoki nchooki matobikoi paatumoki aisiayia. Ore oltung'ani pookin otigila tau mikinchoo Enkai osiligi, nikitamayiana Enkai. Nina nena natolimuo pookin, idimayu nikiriamakinote nabo teine naa nitu, keton aning Enkai ajo kees, tafadhali tudumu enkirukoto. Mikinchoo Enkai enkirukoto eida nena nikigira aitanyamal elukunya. Ng'ura dukuya amu eton ake eetae Enkai neetae osiligi. Eisiligayu Enkai te pookin. Siro apa kitii pookin toning'o ina siro natii. Ainosa endaa oldiein nkisushat, atooko nainosa entim kake lele nanu. Eeta Enkai rishat enyenak sidan naitobiraki iltung'anak. Finally, tishipayu sii tina hali nitii. Mintoki aing'or enaa ekitung'uayie Enkai, ing'ura enaa ekintobirita Enkai amu ina oshi aing'orie nanu Enkai. Tipika sii account ina nigira aimaa piilotu ai encourage likae taisere. Amu ore kuna pae seeta maata embuku naigerie nemaata cassette natipika kake atipika elukunya paatumoki ayeu ateshetie nadumunye. Tipika sii ina nigira aimunye amu etii likae tung'ani odumu taisere. Najo the Lord bless you metamayiana intae pookin Olaitoriani. Matoomon. Naka nake. Agira ajo ashe oleng amu ore shakenisho ino naa emayianata kesipa kisiligayu Enkai toolelo oonyu ninye toolelo lemeeta enkae wueji ning'orita kake ninye ake. Olaing'urani le Mary Supetisho itoning'o ina shakenisho amu kelo aomonoki iyiook ele sinka le Nkai nelo sininye aomonoki Mary Supetisho amu ore iyiook naa ekias testimonies kigira sii iyiook aibalunye Enkai tena shoto nikiliki intae aajo there is nothing that is impossible with God. Ore tiatua Enkai etiaka Yesu orkipareta tembuku e Marko tomon tikitam oopishana nchere ore tooltung'anak nemidimayu. Midimayu tooltung'anak. Kake ore tenkai Midimayu pookin meeta tenkai. entoki nemidimayu. Neeku meeta entoki nemidimayu tenkai. Enkai natudumua Kaia opa laa etiu enaa enchoni oonkuruon yani meeta meitambuai apa nebuakini menya nemitikini endaa nelo I'm so blessed. Ashe oleng osinka le Nkai, ilo ake aomonoki iyiook. Ashe. Naa ketumoyu isinkolioitin lenyenak te YouTube, subscribe to his YouTube channel, emaisapooto toonkoitoi pookin nindim aisapootie. Neeku toomonoki iyiook. Okay, ore agira aomon, etii likae tung'ani ogira ajo naa tenakata idimayu netii likae tung'ani ogira ajo kisuma likae itu nanu aisuma, mimi sijasoma tenkaraki ina hali naaji nining ake ina toki naa pookin amu sababu neitu aisumare. Kake nimekanyanga popote. Wuejitin neeku etii ilaisumak, wuejitin netii iloota, wuejitin netii iloogoli kwa sababu ya neema ya Mungu. Kainyoo agira ajo nejia? Kagira aitobiru entoki naji tijing'a atua Enkai amu meeta entoki nilau tiatua Enkai. Milau toki nilau Enkai. Etejo torkigerot te Isaya nejo keng'ori nkiyiok orng'atuny. Nejo nirrag eitu enya endaa kake ore ilainei nejo nemeng'oriki aikata toki. Nejia amu kibala ketiu enaa endap. Oh my God. Neisisi olaitoriani. Ketiu enaa endap ninche naibala toonkonyek ainei enkarna enye. Nejo etiu enaa esuntai nalua natii dukuya nanu. Kibala. Neeku meeta entoki nikilau kitii inkaik Enkai. Tijing'a akeyie inkaik Enkai. Ekintanyamala maisha, ore enkoitoi edukuya nisaru, tasaru Enkai. Tulia. Taa sii oltung'ani ogira. Nimiro oleng. Nimiro oleng. Neisisi Olaitoriani. Matoomon. Papa Enkai kincho iyie enashe. Kimayian enkarna ino kisisa enkarna ino kincho iyie enkitoo enkisisa orkingi le seriani. Ashe tenkaraki ena show oshi Enkai ino Mary Spet. Atipika nkaik inonok. Aomon Enkai naitalala oshiake irng'oborri le pooking'ae, nitalala induat, mitalala ena duata. Metalala ena duata. Ayiolo ajo ore kerubita iltauja loolkumok oleng tenkop. Ore ena narubita iltauja loolkumok, aomon Enkai turuba ena duata. Ntalala ena duata, rriwaki support too wuejitin neetii tenkarna Olaitoriani. Nchoo esinkai enkidimata naendeleayie ena show. Nchoo ena show eilep alo nkoitoi eshumata oleng tenkarna e Yesu le Nazareth. Atabuaki engolon nagil iltung'anak tauja, nkiyang'ata muja naimin, nkiyang'ata pookin nesiu naagorie iltung'anak ate, stress nagorie oltung'ani koon aokie BP napikie kulikae ate nkalema, iyiorok nime uwa naa keyang enasolo iltung'anak ate toongorofani tenkaraki stress. Iyiorok nime uwa kwa jina la Yesu. Nitooki kulikae ate engarri, atedia ilo tau tenkarna e Yesu. Agira ajoki kidimayu tenkarna Olaitoriani. Ore Enkai naidimie, aomon tasaru lelo tauja, tasaru lelo tauja lina lelero, tasaru lelo tauja lelo tung'anak kituak oiting'o osiligi, tasaru olchekut lai lanyor. Ore ina kerai natejo meekure aitobaa sukuul enaikash napuku maayami, nchoo osiligi tang'amaki tenkewarie nchere eton ake ibala dukuya tenkarna Olaitoriani. Ore ilo barnoti otejo ataa aing'uaa sukuul amu ataishindana, aomon Enkai ai natii shumata, rorie enaa enikirorie sininye nanu, mating'iria mpaka nikiyau enkata ai sidai natii enkanyit. Meisisi enkarna ino amu itaasa nena. Amayian aisis olchekut lai. Kiterrepa iyie nikincho iyie enkisisa. Ashe te pooki ainining'oni aa aing'urani lena program atipika nkaik inonok. Kitejo ashe. Etamayiana esidai ino respect naendelea ena program nkaik inonok atipika. Nchoo omom, nchoo material naasishore tenewueji. Tenikiponu aitoki aishakenoki ena show ilepa oleng naa ekisisa enkarna nikijo enapa natii abori naa kitagol sinye iyiook ina kilepunoto nilepua ena show. Nitagol iyiook orkuak. Kitejo ashe. Yesu Kristo kitoomono iyie. Olaing'urani le Mary Supet Show, ajito ashe oleng, kayiolo ajo keeta entoki ninoto tena shakenisho osinka le Nkai. Ah, isumbuayie duo taata iyiook ositima, ei mambo mingi kake finally kindipa nikigira ashukoki Enkai enashe oleng ah, tenkaraki osinka lenye. Be encouraged in the Lord, totona tiatua ninye ah, ng'ura amu ore pooki tung'ani oing'or Enkai nemeeta aikata oloitukurrua ninye. Subscribe to my YouTube channel tine tiabori naa kimayian Enkai oleng. Kaaji nanu Mary Supet ene Leshao aka Nayau Osim.